puilano khapang tawtai buhuk song kok tumaro ongkha thangnai salo khoroksa takho nukhung chugiani takho polangma ari thangjamani bono tui tini tipramotha eba YTF ni Central Working President Boronggonang Prosmit Development Netritwe tini Chubamung riwikha pheba je takho thai thangjanai langma ari thangnai osangsanai jakari thangnai bini nukhungo chugiani bagino kamio kono jaga phano bono Kasto khaini jaga maliya haini bagino tini bini sakbai thangni Nokhulao no tini Kasto khlai bini mang thong abo haikino tini bono sakgoi tini thapla jawai tongkha bini Nokhulao no haini bagino tini YTF ni Working President Boronggonang Prosmit Development bini thangai chubawoikha mantui abon jagolo tai bini logi tongo YTF General Secretary ni Rojit Development khoboi tai YTF ni juda arong songbotini otangbo thangi manjagai kha phiaba satai klayo gurisa borok mani guri Hinmani Oroni Kokya abon bagino lukurok belekhina wansuk tai guri hinibo guri hinani Kokya haini bagino tini khaganang maya ganang bubagrani sengkrarok tini thangi chuba oikha behalabari amchayo naitonde pulan sing patho jora soya kari omam phino video report chini kok tv tamba hindi sungtini sini surma 46 surma by election na sini YTF central committee ni ani loge sini YTF central committee Boronggonang JS Shoro stay ani loge to sini YTF ni sini achok ajak sini organizing jotun tonga sung by election bagai campaign no sung thamani ga sungtini 10 tarik thamani sungtini ija nogo thangi thagina sini dress of jotumani एबार नजोतना सिग्रामि थांगे जांगे जों खाना फुङै बिसा फाइनेल माने थांगे किदिन लायने जों फाइमानि बायरो दिना कमलपुर टु खुवाय बै जागा फाइ खाना पाइगा जे जों लामाओ माथा काटि नुनाय हिनै इंगे इरन बरक सागा जे सिनि आश्रम भरिबो खरसा सुबियाबो निया हरो थि थांगा हिनै ने जोंरो बाथा गय जोंनो जों बंगरो मारिनो माने सुबिया फाइनेल लेना माइनो माने जों बं जे साइतना बै किसे किसे माने किसे ने जोंरो फाइनु फाइगा जे माने ए जागा फाइ एमन खाय खादु माने एमन खाय खा खांगा tama hindi borok tau kaki tongo iko bini sajla tongo bongni jaga sikuri simalang khlainani inge borok simalang khlainani kun jaga jagatoi borok nijini Nokhulao no nijini bufani tei busaini munga no Kasto no nijini Nokhulao makhai ga borok nugoi belai kha khamu belai khe dukhan nang hoichi angabo no kokko sana musungo sini town area rogo sini municipality area rogo sungnugo je sini simalang khlaina bagai kaha jaga bo khai thik khai jaga tongo je kuno borok thik ka jaga thangsugo কিন্তু sini edisi amchai rogo am hai khlai jaga angabo no kokko sana musunai sini edisi amchai rogo bo am hai khlai nangtun morong nugoi belai khe dukhan nango haisi belai khe kha khamu tama hindi sung mane baka phatina nayo jaga kuri go borok tini jaga kuri jat niji ongkhor kaise simalong ngai taw simalong he to sung jotono kirilayo ngai tabuk taw salo to boi jotono pale mole bongno logirilai tongo jawo ngai horo to jotono janjani nong nukung tongo thangpaine ngai borongni obostha bansugoise angni jise salkatang panse kiri hoi tongo asukai jungjal hasi ngai musuk bial musuk jungjal sinti prasorok ke bubrel mothangga sine ambege belai khe dukhan hasi amno kokko sana musungo jate sini edisi area rogo amdi hai simalang khaina bagai kaisa thai jaga bungsa khari jang nang thonasi jung koidin le janjan jaga jung simalang klang soklai malai naiba abon ang sana musungo amdi hai rono sung datino aborong step manane hasi abo hai step ne gai basa jaga joni kobang borok tongo borok nijini jaga je japan thang sugi mano basa to jaga pharasasi kure nokthi jaga simis tongo o borok le borok thiki borok songai ba aborong bagai belake khadu ko nang hoisi abarok datino abo step nana nthun abon koina musunga mo kamni mungke buru behla andar ke 26 Asram constitution andar